Fia mai Yesu. Ya. O te fia amaia ia le tusi o salama se lau fasi fuma le tolu. A o lona whai upo na mua, mana lua, e to mua ai ia le tasa whawhirua ingi le nei ai tu la fiafi. E whaapea lona whai tawina. Lea li ia e whaafafonga mai I la o te talo. Ia li mai o whafonga I la o ai o iatu. Ia e tali mai ia te ao I lo whaamao ma lawa ma tonu. Awa fo'i e te whaao o le whaamasinoga I lau au auna. Awa I lei se tangata ola e a le tonu I lo luna. Lea li ia whaafafonga mai I la o te talo. E ai ia le taitanua o le te talo e le ngata o le awano sota inga ma lo tātou atua. Ai o le taimi ma le nofoanga whapitoa fo ilia e fofoa ma whanau mai ai le whafonga. It is believed that prayer is the birthplace of revival. Whai mai ia mātini luteru o le avea o oe maa o Kirisianu e a noa ma se talo ua te tusa pau lea ma le tangata e soifua e au noa ma se manaba. To be a Christian without prayer is no more possible than to be alive without breathing. E ai le tata sononga o lo su mai le whiawhi nei ma lo lana mai. Ia ono lo iai I le nana taina e le ngata I nei o tātou mafuta whaatasi I le tatana a le tu I ngata whaatasi o tātou roto I le atua. I tala te loa ma bibi inga a tuai ma tala sana. Mai a lea I alo whatau waa, e whai ma whonga o whawhatua, e suma te tai, a mai se ia le mātou community to Arasaini. E ofo lofa ma whata lofa atuai, I lo tau ma malu, I lo waisa ninga o le tātou se fulu asa te tau, e beina atu whaina, ma whaapol klameina, e ta e tai o le tātou ngā benga awau. O wha atuina, o le wha sa lotu, unleashed. Whaatala whaatu I lo tonga malu I le nei I tu ma whiawhi. Whaatala whaatu I ngā sunga Pastor Mose whaapeno whalitua. Whaatai I su mai ma tatou ngā puta whaatasi I nei tu ma whiawhi. Whaamori mai ngā bea I amubi ina o le tua. I ngā te rea o le senga to e ina o te apono I ona vai ngai lua. Whaapea le atala o mātanga whie. Ia e tātou tu o whaatasi me nei to whakalani e te tonu o loo iai se tasa lo whai o la sia I le tātou maru nei a whiawhi whiwhiri tātou te whai te tāna whaatasi mātou te whaapea tuai o tonu pai tā lofa lawa ta lia whiwhia o tonu nei tu ngā whiawhi ta tonu o le maenga o tanu sana whaapea I le tauna le ala mai le sunga te tai whatanai Tui a whala au nei a whiawhi, tau sana le a moria e Victoria Tender, I au le a bele mas whasi ngā mana si mo tātou umalawa, mai le a tatalaina, I le wai sa ningo le spura sa tsaro, I le mi ingo sa mea ngā vai besi.
Te whatalo whātu, I le whanau whātaitania le tua, ua mwhai o tātou mafuta I le nei a whiawhi. E iai le manatu sa o tō tuli matai mai a le nei a whiawhi, I le pō mua o le aso mua, o le amataina, o le sefuru aso o tausanga. Ua whaautuina I a le polkalame taitai o le kalesia I le lalolangi atoa, e whapea Fa'a sauloto. Sa tapena ina matusia ina ele whaiwhi au e swafa ia Pastor Don McLafferty. O tātou montinoa, ua lata le awhio mai o Yesu. O le mai fuanga le nā, o le nese fulu aso o tausanga. Pe a whai ua e bai, sa ili le atua. E ala I ta inga le anana pa ia, mo sen whawhonga. A ole ia whio Yesu le lani, sa ia whola mai rona au soo, o le aia au maia le alofa o le anana pa ia. O te whai atu fōi le tamaa, o na fōai mai le e ia ia te o tōu le tasif sosoani, ina ia tu maupea o ia ia te o tōu e whāpau. O le anana lea, e tupu mai ai le upumoni. Ioane se fulu manwha, a orona whai upo e sifuru male ono, ma le sifuru male fitu. O le atu I le atua, ina ia awina mai no nā ngama pa ia, e whaamala malama ina lana upu tuisia, I le savalinga a le au wha atu atua. Kuno mai lo wao, mo le tātou tā. A whio ia oe a ngama pa ia, I o mātou roto ni. Whaatumuina I mātou ropa ia. Ma ia whaafōwina ai. O lau whaamawhanawhana mai, o te roto tele ai, a o sauni e whola lau. I lo suafupele Yesu. Amen. Whaarutala ina pe tohua, le aso mua le nei e whapea. Ia I noa Yesu lo tātou whaola. O loo soifua. Ia I loa Yesu lo tātou whaola, o loo soifua. Ina ngā ruenga a wana mta upu mua, a wana whai upu mua, se e whaangata mai whai upu tōru, o te whai tau ina e whapea. Te uwhi loe, na o tusi le mua itala I mea umalawa na ata na whai a Yesu, ma o awatu. E o le aso na ame na e ai o ia, ina ua umana polo I atu ele ngama pa ia, I le au apostolo, e na whiriwhiria e ia. Na whae noa tufu o ia e ia te ilatou, ua soifua ia, ina ua mawae o rona tinga. Ua whaamaonia I whae lona whaamaonia tele, e whaana fulpo, ua I loa I o ia ilatou, mana whetala I atu I mea le malo o le tua. O le ase mea o loa o ina mai, I le whaitau e nei e whatatau I a Yesu. I le tusi o mātaio, mā reko, luka mai oana. Oro o whaali mai ai lava matau tala I lava mau nei, I le taimi na whaali mai ai Yesu I lona aso. O ia, o loo soifua, I le mai ai, o lona toitu. Manatu tā ua mai a ele na wata. E whaasifuru aso na ia Yesu le lalana. E tā pena lau so, mora ngā ruenga, ma whaamatala iai mea o le aaosia. Na whetala Yesu I waloanga, e whatatau na le toia whio mai. O le te ena o ia e le au iutaia. O lona maliu, ma whaeroa iai tātou, ua whaatau nuina, ba enga uma, o nei pera whatama. Na whaeroa e Yesu le au apostolo, o le whaatau nuina o pera whatama. O se montinoanga lea o le mā losi e whiso soani ai tātou, ma le lātou ngaruenga I le lumana. O na whaamala malamaina loa lea o lātou māwhauwhau. Ma lātou whaitauina, ina ia lātou malama I a whionga pa ia a le tua. Ua tūsia,
o le a kua ngā tia le Keriso. Ma toi tū mai le asitolu. Ai ao na whona ina le sala mo le wha loina o ang sala. I le suafa o Yesu, i atino uma e a mata mai i Yerusalema. Na ia whetalai fo e whapea, o tou o mori mau i nei mea uma. O le mafuta o Yesu ma ona so o ia nasu. Na lato mau aise ma lama ana fo. A o lato whālongo no lato tai. O a o le tusi pa ia, e tusa ma mea ua tutupu. O na matua ma ua ai lea o lato whaatutua i a te ia. Ma lato tau nua i se no fuanga o lato whakeane. Ua o iloa le o taritonu ia. Lua Timoteo mua a o rona whai upo sifuru ma le lua. Ua amata na lato iloa le sini ma le nā tura o la lato ngā wenga. O le o e tala iatu le tala le rei. I le lalorangi. Le upu moni ua umana tu ina ate Yesu i ate lato. O le mea na tupu le soifuanga o Keriso. O lona maliu. O lona tuetu. O walo anga i tusilima anga ia meuma. O le mea lilo. O le fuafuanga. O le whaarotanga. O le mana o Yesu. Ma le whaamangaloina o ansala ala lalana. I mea malama nei. Na lato mori mauina. Ma e hao na lato whaailoa atu. I le lalana. E hao no tātou fola atu le tararele. O le while mu. Ma le whaarotanga. E ana i le salamo. Ma le mana o le whaoa. A o le ia fio Yesu le lani. Na poro ai o ia ilo na aso. Na whetala Yesu ia i rātou. Ia ameha i rātou o e whaiano na whinangalo. Ina ia maua ia le lalolani le oa. O le ola lea i whaamau. A wā o tou o mori mau ila o langa whaitauranga ofo i le lalolani. Na o tou mori mau ina la unga luenga mo Israel. Tusa lava pe Italia o e o tamata. Ai ia lato maua leora. Ma e ui lava i le leo mai o tamata ia tea. E ui lava fo i mea o whai e tai ma o si tauranga ia tea. Ua lato te te mai. E tū mau bea le iai o le avanoa. Lato te talia ai le alo o le tua. Ua o toki roa. O i lato umai o mai ia tea. Lato te tau mai a lato o sala. O te talia lava i lato. O le sau ia te au, o te le tulia. O te tuina atu le nefe au o le lofa ia te o tau oso. E tuina atu mo i utai a atoa. Ma tangata o ese, whapea atu no uma, mangangana ese. O i lato uma o e whatio tua iai le kale sietas, ia tala iai le tala le. I le luka i wa sifuma na wha, a orona whai upo e sifuma le tolu e o atu le tolu sifuma le lua. E mawhai o wha amno i le so teima na e whai tawina lea. Ai e le whai upo e tolu sifuma le lua. Na mori mauina ai e niso so e tolu lua. Ina wana i loa mulimuliane, sa lato o whaatasi ma le whaola soifua. O le wha ai loa o Yesu i ona so. Na matala i o lato ngā whauwhau, ma malama ai le tusipaia. Sa whaavai le au so. Pe tai le whaoloa ina i lato i upo le ola, ma le mautinoanga, mai le fifonga o le whaola. A awalo ia e Yesu le whaatafuna ina o Yerusalema. Sa lava ava ai ma le whaanoa moa i le ai. Ai sa la le loa ina, le oro lato malama whaatas. La tele i mana tua ina oro lato sambali, ma le oro lato tala noa ia. Awa sa tala noa ke riso, e whaatatau ia te ia lava, whaapei o se isi tamata. Na manatu leo so, o i o se tasu i lato na awa i atu le whamanatu ina o aso whakutoa, ma woto e fo i atu i rona aina. Sa ia savali le mu ma le whaetete, i le ngawa o le ana. Sa lato malolo fo i mo sinu taini. Sa lato malama i ala maunga, ma le ua lata o na fio,
i le a tamatau o le atua le tama. O le fo'ina whetalai, ua tuina mai a te au le mana i le langi ma le lalani. I le mātai o lua sifuru ma le walu, a orona whai upo e sifuru ma le walu ma le sifuru ma le iwa, o le maumuli foi lea o le talani, o te whaitauina e whapea. Ona mariwa le ai lea o Yesu, ua whetala i atu i ate i lato, ua whapea atu. Ua tuina mai a te au le pule malawa, i le langi ma le lalani. O le nei, ia o topo atu e whai o umalawa maso, ma papatiso atu i ate i lato, i le suafa le tamā, le atari, ma le anana paia. E iai taini, ia tātou whatinonga whakerisiana. E whaolinga mai ai alo iai pia ke riso i tunga mau. Na whaalo i Yesu le whāsifu aso, ina o mawai o na tinga, marona toi tu mai, e toi whaamauti no ai, i le au whaatuatua, o ia o le whaaola o loo soifua. Aua nei whaatau aso ina i tātou, i lo tātou whaola. Whakapula e le atua o tātou mata, i e roa ai o loo soifua Yesu, ma o loo iai o tātou o lana, e ala le mana o le amama paia. A whai o e alala mai le nei afiafi. Fili ina ia te whaafou la rumahtana ma loa li i whaafou. Tuina atu nei lo roto ma lo roto. Ia Yesu, mo se suina fou, se o lana fou, ia souna. Ia i loa Yesu, lo tātou whaola, o loo soifua. Amen. E tēni ia tātou whatinonga o tātou whanai o inga whakirisiana. E whōringa mai ai o loo iai pēr ke riso i le tūma mau. Na whaano Yesu le whāse uku aso. Ina ua mawaiwa na tuatu. E toi wha mauti noa ina. Ai iai tātou ma le au whatuatua. O ia whaola soifua. Se, ka pēme o tatu mo i whamono. We need to see Jesus clearly for us to give him praise. O le afiafi la le
lea, o lona lofe tutonu o tō aina, le ngata foi mato le aina. A whasilisini ailewi ina e ave letua, ona lona lofe tutonu tato aina e kānesia. O le vaenga lona lua, o le tato talosanga, o le whato e sema, o lo iaile le ona tutonu. O le whato e sema, o lo moa le Isaia 5:3, whai upo e 5. A ua manu o ia o no ata toso i tulafu. Ua momo o ia o no ata toa mi o le ama. O le awa inga e file mu waita tosa i ona lunga lea. O na whalavalava fui, ua malo lo waita toa. O tatu o mai tato te te talo. Ma tato ave whato e sema. We're not asking for whasalana koe tato. Tato mai te talo. E te talo atu i le tua. Ina ia whamalo lo ina tato. Pe whasaloto ina tato. I ona manua. O le tato talosanga muli muli o le olenga. Ile nei teini. Ele ngata ina tato le atu le tua e whamanuia mai tato fufuanga. Tutono tato aina. Ma tutono tato aina i kalesia. Ai tato te o le atu le ananapa ia. Ia taita ina tato volanga. Ia tato te talo. Ia awa nei whātau asona, whātau wasoina o tato mata. Ono lo soi fua pēne e tua. O lea e talo sanga atu wai. Ma le amanga mawalalo lava. I le tato aina i kalesia whamol mole. E whai mai se tato liu. Ma tato ulima. Tu whatasi tato vi ina. Tu whatasi tato whato e sena. O le tato lena whatasi le tua. O le tato e kalesia. O tato aina. A le tangata lava ia. Lea whamu mole tato tūrai nā toa le mawhai ona a tūrai. Whamu mole e mawhai ona alala mai e i luma i tato mawhua. But the point is whamu mole. Ia iai tutonu o le liko whamu mole o le tato e kalesia. Pe te sau mai asi mai, pe te loto sisi e kalesia. E wala au atu. Tu mai tō loto. Tō whina ngalo, tato ulima, tato sitia tato aina, ma tato e kalesia, I numa nofua li o le tua.
mātou tamai o te rani. Ko e whaafonga, i o lātou reo, o mātou langona, o mātou manahonga, i le nei tu lāwhia. A vera mātou te talo, o se vi inga e vi i e lau whiu e whapau. A vera mātou te talo, o se whato e sema o i mātou le whanau tu i lalo ma se i luma. A vera mātou te talo, o se o lema e whapenao me mawhuta mai pēr mo i mātou. I le taimi, me le taimi, o le soifua mano lātou soifua mo mātou o lai. A vea ia e whiau lea whiawhi nei o oero mātou whao, a lo e soifua pēr, a o le tua lo soifua pēr. Ka penao na taula ila mātou pai, a mātou ia le soifua ngā le tūma, mātou tau tua lau ngā lengma lau e kāresia, a tali le aso, e te whaari mai ai. A mia le tua, lau e kāresia, mwhana mātou mawhuta le tūlawhia. A penao na tau kusia mātou mo ia whaunianga, e ala mo le whiau sa whapenao na mātou whalomo iai. Tai e o mātou ranga whia tau pai mo lau whio, a whaatari umai mātou, le langi ma le ola e whakapau. A mangaro la mātou i whonga le tua, whāteiru whaafonga mai, whāteiru te lio la mātou te tāna, o mātou ole atu meu ma atu la uswafu Yesu. Amen.
mātou te whaafitai tēne le tua moa wa whionga. Au hale suru lava lea i o mātou ana. Whaafitai mono mātou whaola Jesu Keriso. O lena pōpua ngā, matua i tū mai i le tūhanga. Whaafitai mono mea alofa le manapa ia. Au halo mātou lea whisoso ansia. A bea le nese furu aso o tausanga. O se toi whaafunga i o mātou tangata ta i tōtas. I o mātou whaioa atu oe Keriso i o mātou oranga. Ia whaatu muina i mātou e loa ngamapa ia. Ina i o mātou maralosi ai whaaneanga. Mālutia le soifua o lau whanau au sa une fōtu ua mafo i atu i o mātou ai. Le tua mātou te whaato e se whaamuni. Ia e whaamangaro i le mātou i whu. O i mātou lava o ni whanau e to i lalo ma se i le amasara. Le tua, ia tu maumai pea o manuia i lungo le nei whaapoto tonga. Nei, e o le whaambau